Obxectivos que teña que defender no día de hoxe, sen dúbida. Vai a facelo o home que marcha de líder da competición. Siguen chegando os corredores, eu quería falar porque no día de onte a aventura foi a de Iván Vidal, que dixo: vou a ver si consigo un maillot, estuvo aí. Todavía por Van a aquí. salir, van. Aí están aqueles con toda a sorte do mundo. Martín Montenegro. Ese aplauso de ánimo para eles. Moita sorte. Aí está. Esas 10 minutos 11 segundos, 17-11, que lle vai a permitir situarse na segunda. Aí está. Todavía por Van a aquí. salir, van. Aí están eles con toda a sorte do mundo. Martín Montenegro. Ese aplauso de ánimo para eles. Que sorte. Hay que morirse, el mejor tiempo, el mejor, el mejor. Aí está. Esas 10 minutos 11 segundos. 17-11 que lle vai a permitir situarse na segunda. Un poco más conservadores y dejar la responsabilidad a otros, pero bueno, al final las circunstancias de carrera se han dado así y las hemos aprovechado. Hemos preguntado a tus compañeros de fuga, ¿contabais con que esta fuga llegara a buen puerto? Bueno, había mucha variedad de representación de equipos, entonces eso iba a permitir que igual cogiéramos algo más de tiempo, pero viendo los intereses de algún otro equipo y demás, pues no lo teníamos tan claro de que pudiésemos llegar aquí a meta. Y yo imagino que no pensaste en ningún momento, o no estabas pensando mientras circulabas con esos 9, que al llegar a meta te ibas a vestir al amarillo. Bueno, lo de vestir de amarillo dependería del tiempo que sacásemos, ¿no? Porque sí que controlaba más o menos los rivales que llevaban la fuga y sabía que ninguno iba por delante mío y si hubiera sido de lo contrario no hubiera colaborado. Y al final ha sido al revés. Y ahora toca defenderlo. Bueno, ahora con calma, descansar bien hoy y a disfrutarlo y mañana veremos. Porque mañana todo el mundo dice esa etapa la tienen señalada como la etapa dura. Sí, así es. También tenemos un bloque que es lo importante de nosotros, muy homogéneo, muy fuerte y bueno, si no es en mi caso, pues en algún otro compañero, pues defenderemos los colores de Froiz. ¿Qué supone para un corredor de una formación como el Froiz en esta Vuelta a Galicia, ya el segundo día vestir el amarillo? ¿Es una responsabilidad, es un aliciente, es una ilusión? No sé. Bueno, es un aliciente sobre todo, no responsabilidad ninguna, es sobre todo una satisfacción y un orgullo porque para un equipo gallego vestir líder en la vuelta de casa, pues es lo máximo a lo que se puede aspirar. ¿Se lo podemos dedicar a alguien o no? Sí, bueno, al equipo Froiz por su confianza en mí y a todos los que están ahí día a día. El aplauso lo quieres también, ¿no? Bueno, se agradece. El aplauso para el nuevo líder de la competición, cómo no. Para el que corresponde, o corredor o ciclista de Bicicleta Rodríguez de Extremadura, sae ao podio Ignacio Piquero. O corredor aí está, do Bicicleta Rodríguez, que vai a recibir de mans de don José Pérez, conselleiro de Turismo do Concello de Noia. O maillot vai a ser encargado de impor ese maillot roxo patrocinado por AON ao líder de metas volantes. Ignacio Piquero con ese Linares. Líder da montaña, maillot verde, que vai a impoñerlle don Ramón Santos, concelleiro de Deportes do Concello de Noia. Culture is not right. Right down to the wire, but I see you behind those bright eyes. Now as you leave your heart, Aí está, cómo no, un aplauso para Óscar Linares, o corredor da formación de Gomorri de Maná. Un Óscar Linares, este ano xa conseguiu o triunfo no Gran Premio Munguía. Tamén xa ao podio o corredor de Rías Baixas. Primeiro galego para repetir do noso mellor galego Álvaro Pino. Vai a ser o encargado de impoñerlle ese maillot de líder dos galegos. Aí está Álvaro Pino. Ya nos celebramos aquí os 30 anos do seu éxito na Volta Ciclista a España. E aí está, impoñendo a Samuel Blanco ese maillot de líder da clasificación dos galegos. Estivo na fuga Samuel Blanco. E aí está, aplauso para él. Maillot blanco de líder sub-23 para o corredor que este ano se foi cuarto no trofeo Luis Sánchez Huergo, que vai recibir de mans de don Saturnino Gallardo, concelleiro de Facenda do Concello de Noia. Vai a ser o encargado de poñerlle ese maillot branco, que como ben decía, é o que lle gusta, é o que lle gusta. O maillot de líder sub-23, o mellor entre os máis novos. Como non pode ser de outro xeito, porque ademais é galego, é o noso futuro Samu Blanco do Rías Baixas, aplauso para el. Deportivo Supermercados Froi, home de Ciudad Real, pero defende os conxuntos do grupo de Poio. O aplauso para Marcos Jurado. Este ano xa gañou o Grande Premio San Antonio en Villasana, segundo no de Rita, na final da Copa de España, e aí está, novo líder, vai a recibir de mans de don Santiago Freire, o excelentísimo señor alcalde do Concello de Noia, vai a ser o encargado de impoñerlle ese maillot amarelo de líder xeral, o maillot patrocinado por Xunta de Galicia, Galicia bo Camiño. Aí está Marcos Jurado, como decimos, o corredor. Tranquilo, gallego, tranquilo. Ya ha pasado todo. Ahora no tenemos nervios, tranquilo. Yo creo que Pino ha sido la victoria de la constancia en una vuelta de cómo se tiene que ganar, ¿no? Desde el primer día, chino, chano, cogiendo un poquito de tiempo, no perder tiempo y al final, pues ganar la Vuelta a España con una tranquilidad que se puede permitir uno, no ganarla in extremis como yo creo que fue el año pasado. Mais comme je dis, Pinot il marchait le plus fort, il était imbattable. Je crois que Pinot il mérite bien d'avoir gagné la Vuelta, que c'était le plus fort peut-être dans la Vuelta. Mi primera gran victoria importante de mi vida y creo que por supuesto en primer lugar a mi mujer y a mi hijo, a todo el equipo Zor BH, a mis padres y en memoria de Alberto y Macu. O calendario español para corredores elite sub-23 chegaba á súa conclusión coa celebración da Volta Ciclista a Galicia, a 14ª edición da gran rolda por etapas da nosa terra organizada pola Federación Galega de Ciclismo, Estaba composta por tres xornadas, 114 corredores, representando a 14 formacións españolas, sete delas galegas, dous conxuntos portugueses e un ruso. O pelotón galego, o Padronés Aluminios Cortizo, o Supermercados Froiz, o Club Ciclista Rías Baixas, o Club Ciclista Vigués Autronic, o Cambre Caeiro, o Speed Road Gomistar e o Concello do Porriño Abanca. Primeira etapa con saída e chegada en Lugo, 140 quilómetros. A alcaldesa da capital das murallas, Lara Méndez, cortando a cinta na compañía de José Ramón Lete Lasa, director xeral de Deportes para a Xunta de Galicia, e a directora de Turismo, Nava Castro. O perfil desta primeira xornada era o máis suave das tres etapas que compoñían esta rolda, ideal para escaladores. Pero no primeiro día só unha ascensión puntuable, a do Alto de Vilalonga, situada no quilómetro 107, é dicir, a 33 da liña de meta. A xornada que comezaba co paso pola meta volante de Friol no quilómetro 22, Mendoza do Porriño ocupaba a primeira posición e a continuación a primeira fuga importante desta tirada, formada por tres corredores: Antonio Portela do Supermercados Froiz, Rodríguez do Caja Rural e o ruso Zatezilov. Ían conseguir unha marxe de 30 segundos, rodando moi acoplados, pero alta velocidade que tiña a carreira, o paso pola ponte de Parga e o pelotón que os ía atrapar dentro dos primeiros 60 quilómetros. Moitos intentos de fuga, guión típico nesta categoría Elite Sub-23, corredores amateurs, na que o espectáculo sempre está garatido, ciclismo ofensivo e os ciclistas que se achegaban á localidade de Vilalba, onde estaba a segunda meta volante da xornada. E a partir de aí a carreira que se ía lanzar definitivamente co ataque, co protagonismo para estes dous corredores do Club Ciclista Rías Baixas, Samuel Rodríguez o Pontareán, e por parte da selección rusa, Strakov. Manexando unha vantaxe interesante, pero o pelotón non lle ía conceder demasiado, así que Samuel Rodríguez decidía frear o seu intento por diante e así eso Strakov, o que lle servía para pasar en primeira posición polo alto de Vilalonga. E do pelotón saltaba un grupo con corredores importantes, pensando xa na clasificación xeral, como o luso Luis Gómez do Liberty Seguro, e outros corredores como Rubén García, Antonio Portela e Roberto Mediero do Supermercados Froiz, Pablo Guerrero do Bicicleta Rodríguez, David Francisco do Ritmo Construcciones Paulino, Víctor Echeverría do Caja Rural, Pello Goicoechea do Ampo e tamén Diego Álvarez do Club Ciclista Rías Baixas, achegándose á cabeza de carreira a Lugo. E a diferencia de Strakov, que cada vez era menor, e ían darlle caza. Empezaban a moverse outras rodas a seguir nesta carreira, como a de Pedro Merino, dorsal número 11 do Supermercado Froiz, o manchego. E con Strakov xa neutralizado nos últimos 10 quilómetros, a carreira que ía ser un constante ida e volta de ataques. Aí temos a David Francisco do Ritmo Construccións Paulino. Por detrás o pelotón controlado polos corredores do Congelados Moreira, que querían unha chegada masiva na capital lucense. E aí os temos despois deste xiro xa, ían ver o fondo Lugo. Os constantes ataques na cabeza de carreira. Aí está Marcos Jurado, corredor que corría cedido esta volta no cambre Renault Caeiro. E na recta final aí chegaba Artem Samoilenkov, o ruso, o representante do ciclismo do leste, alzando os brazos por diante de Marcos Jurado e do seu compañeiro Strakov. Sen grandes diferencias entre os principais favoritos para a victoria na xeral. No exixente final na Avenida de Madrid lucense, picando sempre para arriba. E a victoria do corredor ruso Samoilenkov, unha promesa deste deporte menor de 23 anos, o maillot das metas volantes, que ia ser para Javier Cantero do Bicicleta Rodríguez Extremadura. Strakov, o fugado que conseguía o da montaña. E vestíase de amarelo na capital lucense Artem Samolenkov na xornada previa á chegada á estación de esquí de Manzaneda. No segundo día de competición, a caravana da Volta Ciclista a Galicia, que se trasladaba á provincia de Ourense para afrontar a etapa raíña na que o ruso Samolenkov defendía o seu liderado. Eran 139 quilómetros con 5 ascensións puntuables e a saída dende o concello de Esgos, o seu alcalde, Mario Rodríguez, que cortaba a cinta un acto protocolario previo ao arranque desta xornada con 5 ascensións puntuables, dúas de terceira categoría, dúas de segunda e ao final na estación de esquí de Manzaneda, porto de primeira categoría. Ningún metro plano nesta xornada, ataques constantes, buscando o protagonismo xa dende o inicio, con moita representación dos corredores dos supermercados Froiz e un deles, José Luis Mariño, que se marchaba en solitario ao redor do quilómetro 20 na ascensión a Eiradela, subida de terceira categoría, e con esa aventura ía pasar en cabeza tamén polos altos da Cabezoa de segunda e de Casa do Vento de terceira. Un compañeiro seu, Roberto Mediero, tamén saltaba do pelotón que controlaban os corredores da selección rusa, e en torno ao quilómetro 50 xuntábanse en cabeza os dous discípulos de Evaristo Portela. A eles ían xuntarse 10 quilómetros despois outros catro corredores, dous do Ritmo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, David Francisco e Sergio Pérez, o representante do Club Ciclista Rías Baixas, o cántabro José Manuel Gutiérrez e o portugués Tiago Ferreira. Fantásticas as paisaxes que nos permitía disfrutar esta xornada de ciclismo pola Ribeira Sacra. Roberto Mediero, o corredor supermercado Froiz, que portaba esa camisola azul de mellor galego ata ese momento na clasificación xeral. Por detrás, Aitor González, o vencedor na edición do ano 2014, que saudaba a cámara preparándose para o que ía ser o desenlace dunha etapa de alta montaña. Controlaban os corredores do bicicleta Rodríguez Extremadura e a fuga que disfrutaba dunha marxe en torno aos 2 minutos e medio. O ritmo atrás que pouco a pouco ía crecendo, ía medrando e pasáballe factura ao líder a Samolenkov, que se quedaba e despedíase de loitar pola clasificación xeral. A selección que continuaba ata que quedaban só no grupo principal 15 corredores. Aí temos a Iván Martínez do Mutua Levante e por diante na escapada de 6 arrancaba David Francisco e o corredor do Ritmo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, chegaba a Manzaneda en solitario. Unha vantaxe que puido aguantar dun minuto ata o treito final onde arrancaba Aitor González, o corredor do Ampo, o vencedor no ano 2014, superaba a David Francisco e o cumio da estación de esquí de Manzaneda. Aí temos o corredor vasco celebrando a victoria. Por detrás, Jorge Martín Montenegro, el ciclista do Aluminios Cortizo de Padrón, segunda posición a 17 segundos. Pedro Merino do Supermercados Froiz, terceiro a 25. Iza Kicillof ocupaba a cuarta posición e a chegada de David Francisco, o gran protagonista que non puido culminar a súa fuga, era quinto en meta. Recibindo a Aitor González, ciclista de Ermua, ciclista vasco do Ampo, o trofeo como vencedor, as metas volantes, o maillot que tiña novo propietario Sergio Pérez do Ritmo Construcciones Paulino e José Luis Mariño, o ciclista padronés do supermercado Froiz, que se situaba á fronte da clasificación da montaña. Na xeral, Aitor González collía camisola amarela, a que se levara para casa o ano anterior, no 2014, e tocáballe defendela na terceira e última terada. Última e terceira etapa en Pontevedra. Punto de saída e chegada á capital do Lérez. Unha xornada que presentaba un perfil ideal para os ataques, en a que Aitor González tiña que defender a camisola de líder, o maillot da Xunta de Galicia. Na saída, aí temos os portadores dos maillots, a Ser Estévez do Club Ciclista Rías Baixas como mellor galego E o delegado da Xunta de Galicia na provincia de Pontevedra, o delegado de Deportes, Daniel Benavides, que cortaba cinta. Comezaba esta xornada, 148 quilómetros, tres ascensións puntuables, todas elas despois do quilómetro 70, saída polas rúas do corazón da capital do Lérez. E o primeiro ataque, aí o temos, Iván Raña, que nesta volta defendía os intereses do Aluminios Cortizo de Padrón, preparando o campeonato do mundo de Ironman de Hawái. Provocaba unha fuga de 13 corredores. Ningún deles era importante, era perigoso na clasificación xeral, polo que o pelotón permitiulle a súa marcha. Equipo que rodaba nestes primeiros quilómetros con Aitor González, tranquilo, ante unha primeira fuga que non o inquietaba en exceso. Os integrantes desa escapada, Portela, García e Lomba dos supermercados Froiz, Gutiérrez, Mota e Rodríguez dos Rías Baixas, Hernández e Orts do Mutua Valencia, Jacobo Ucha do Caja Rural, Gómez e Magallanes do Liberty e Elorza do Ampo. Compañeiro dos homes que levaban o control no grupo, por diante Mikel Elorza representando ao líder. A escapada que conseguía unha diferencia de 3 minutos, problemas mecánicos para Iván Raña. Unha vez solventados coa axuda de Suso Blanco Villar, do seu director deportivo, que se ía reintegrar na fuga. O paso por Carril marcaba o inicio da montaña nesta xornada, a primeira das ascensións, que ia ser a de Lobeira, despois viría a do Busto. De pouco ia durar a unidade na escapada, porque Samuel Rodríguez, corredor do Club Ciclista Rías Baixas, ia intentar a fuga en solitario. Aí o temos xa na subida a Escusa, o porto de primeira categoría, co seu cumio situado a 36 de meta, e o ataque do Pontareán en solitario, e por detrás movíase Pedro Merino, terceiro clasificado, intentaba sair a súa roda Aitor González, o líder, marchábase Merino, o manchego do supermercado Froiz, e por detrás un grupo formado por Aitor González, por Martín Montenegro, o segundo clasificado, e por Jorge Cubero. Merino superaba a Samuel Rodríguez, situábase ao fronte da carreira, e o líder Aitor González, que recibía axuda do seu compañeiro de equipo Mikel Elorza. A vantaxe de Merino por algúns instantes foi superior aos 25 segundos que tiña de perda na xeral, e aí a piques de coroar a Escusa, e lanzándose hacia abaixo a carreira, a persecución dese trío Cubero, Aitor González e Montenegro do Aluminios Cortizo de Padrón, e o intento en solitario de Pedro Merino manchego, vencedor esta temporada xa da Volta a Coruña, e o descenso buscando a localidade de Pontevedra. Pouco a pouco ían reducindo a diferencia os perseguidores e a escapada de Merino, que ía concluir a falta de 15 quilómetros coa chegada por detrás de máis compañeiros para Aitor González. Así que o líder vía como a súa principal amenaza para Xeral era neutralizada, rodando xunto a Ser Estévez, o portador do maillot como mellor galego, Aitor González, que respiraba tranquilo. Atacaba Jorge Cubero do Bicicleta Rodríguez de Extremadura, falta de 10 para meta, e conseguindo unha vantaxe en torno aos 10 segundos, entraba como triunfador na Praza de España. O sprint do grupo, que se imponía Zatezilov por diante a Ser Estévez e Aitor González, que entraba triunfador en meta, facendo símbolo de dúas vitorias que leva na clasificación da Volta Ciclista Galicia no ano 2014, en este ano revalidando título. E o resto de maillots o das metas volantes para Antonio Portela dos Supermercados Froiz, o da montaña, que tamén o gañaba Aitor González, facendo dobrete nesta volta. Quería estar acompañado neste podio final por Aser Estévez, mellor galego, corredor guardés, campeón autonómico de fondo en estrada de contrarreloxo, que remataba como mellor ciclista da terra, recibindo de mans do vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, ese maillot, e como mellor xoven, como mellor corredor, menor de 23 anos, o ruso Zatezilov. Por escuadras, a victoria do bicicleta Rodríguez de Extremadura e a carreira que ía concluir esta ceremonia de entrega de premios co podio final, Aitor González do Ampo primeiro, Martín Montenegro do Aluminios Cortizo de Padrón segundo e Pedro Merino do Supermercados Froiz na terceira posición. Que no. Tranquilo, gallego, tranquilo. Ya ha pasado todo. Ahora no tenemos nervios, tranquilo. Yo creo que Pino ha sido la victoria de la constancia en una vuelta de cómo se tiene que ganar, ¿no? Desde el primer día, chino, chano, cogiendo un poquito de tiempo, no perder tiempo y al final, pues ganar la Vuelta a España con una tranquilidad que se puede permitir uno, no ganarla in extremis como yo creo que fue el año pasado. Mais comme je dis, Pino il marchait le plus fort, il était imbattable. Je crois que Pinot il mérite bien d'avoir gagné la Vuelta, que c'était le plus fort peut-être dans la Vuelta. Mi primera gran victoria importante de mi vida y creo que por supuesto en primer lugar a mi mujer y a mi hijo, a todo el equipo Zor BH, a mis padres y en memoria de Alberto y Macu. Todavía por Va a salir, van. Aí están eles con toda a sorte do mundo. Martín Montenegro. Ese aplauso de ánimo para eles. ¡Mucha sorte! Esas 10 minutos 11 segundos. 17-11 que lle vai a permitir situarse na segunda. Marcos, que vean al nuevo líder de la Vuelta a Galicia, Marcos Jurado. Marcos, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Contabas con vestirte este maillot amarillo ya el segundo día? No, la verdad es que no. Nuestra intención hoy era ser un poco más conservadores y dejar la responsabilidad a otros, pero bueno, al final las circunstancias de carrera se han dado así y las hemos aprovechado. Hemos preguntado a tus compañeros de fuga, ¿contabais con que esta fuga llegara a buen puerto? Bueno, había mucha variedad de representación de equipos, entonces eso iba a permitir que igual cogiéramos algo más de tiempo, pero viendo los intereses de algún otro equipo y demás, pues no lo teníamos tan claro de que pudiésemos llegar aquí a meta. Y yo imagino que no pensaste en ningún momento, o no estabas pensando mientras circulabas con esos 9, que al llegar a meta te ibas a vestir al amarillo. Bueno, lo de vestir de amarillo dependería del tiempo que sacásemos, ¿no? Porque sí que controlaba más o menos los rivales que llevaban la fuga y sabía que ninguno iba por delante mío y si hubiera sido de lo contrario no hubiera colaborado y al final ha sido al revés. Y ahora toca defenderlo. Bueno, ahora con calma, descansar bien hoy y a disfrutarlo y mañana veremos. Porque mañana todo el mundo dice esa etapa la tienen señalada como la etapa dura. Sí, así es. También tenemos un bloque que es lo importante de nosotros, muy homogéneo, muy fuerte y bueno, si no es en mi caso, pues en algún otro compañero, pues defenderemos en los colores de Froiz. ¿Qué supone para un corredor de una formación como el Froiz en esta Vuelta a Galicia, ya el segundo día vestir el amarillo? ¿Es una responsabilidad, es un aliciente, es una ilusión? No sé. Bueno, es un aliciente, sobre todo, no responsabilidad ninguna, es sobre todo una satisfacción y un orgullo porque para un equipo gallego vestir líder en la vuelta de casa, pues es lo máximo a lo que se puede aspirar. ¿Lo podemos dedicar a alguien o no? Sí, bueno, al equipo Froiz por su confianza en mí y a todos los que están ahí día a día. El aplauso lo quieres también, ¿no? Bueno, se agradece. El aplauso para el nuevo líder de la competición, cómo no. Para Marcos, el que corresponde, ao corredor ciclista de Bicicleta Rodríguez de Extremadura, sae ao podio Ignacio Piquero. O corredor aí está, do Bicicleta Rodríguez, que vai a recibir de mans de don José Pérez, conselleiro de Turismo do Concello de Noia. O maior vai a ser encargado de impor ese maillot roxo patrocinado por AON ao líder de metas volantes. Ignacio Piquero con ese Linares. Líder da montaña, maillot verde, que vai a impoñerlle don Ramón Santos, concelleiro de Deportes do Concello de Noia. I was all alone outside. You stripped it right down to the wire. But I see you behind those tired eyes. Now as you leave your heart. Aí está, cómo no, un aplauso para Óscar Linares, o corredor da formación de Gomor Liébana. Un Óscar Linares, este ano xa conseguiu o triunfo no Gran Premio Munguía. Para ao podio corredor de Rías Baixas. Primeiro galego para repetir do noso mellor galego Álvaro Pino. Vai a ser o encargado de impoñerlle ese maillot de líder dos galegos. Aí está Álvaro Pino. Este ano celebramos aquí os 30 anos do seu éxito na Volta Ciclista a España. E aí está, impoñendo a Samuel Blanco ese maillot de líder da clasificación dos galegos. Estivo na fuga Samuel Blanco. E aí está, aplauso para. O maillot de líder sub-23, o mellor entre os máis novos. Como non pode ser de outro xeito, porque ademais é galego, é o noso futuro, Samu Blanco. Do Rías Baixas, aplauso para el. Deportivo Supermercados Froi, home de Ciudad Real, pero defende os conxuntos do grupo de Poio. O aplauso para Marcos Jurado. Este ano xa gañou o Grande Premio San Antonio en Villasana, segundo no de Ruta na final da Copa de España, e aí está, novo líder, vai a recibir de mans de don Santiago Freire, o excelentísimo señor alcalde do Concello de Noia, vai a ser o encargado de impoñer que ese maillot amarelo de líder xeral, o maillot patrocinado por Xunta de Galicia, Galicia Bo Camiño. Aí está Marcos Jurado, como decimos, o corredor. O calendario español para corredores elite sub-23 chegaba á súa conclusión coa celebración da Volta Ciclista Galicia, a 14ª edición da gran rolda por etapas da nosa terra organizada pola Federación Galega de Ciclismo. Estaba composta por tres xornadas, 114 corredores, representando a 14 formacións españolas, sete delas galegas, dous conxuntos portugueses e un ruso. O pelotón galego, o Padronés Aluminios Cortizo, os Supermercados Froiz, o Club Ciclista Rías Baixas, o Club Ciclista Vigués Autronic, o Cambre Caeiro, o Speed Road Gomistar e o Concello do Porriño Abanca. Primeira etapa con saída e chegada en Lugo, 140 quilómetros. A alcaldesa da capital das murallas, Lara Méndez, cortando a cinta na compañía de José Ramón Lete Lasa, director xeral de Deportes pra Xunta de Galicia, e a directora de Turismo, Nava Castro. O perfil desta primeira xornada era o máis suave das tres etapas que compoñían esta rolda, ideal para escaladores. Pero no primeiro día só unha ascensión puntuable, a do Alto de Vilalonga, situada no quilómetro 107, é dicir, a 33 da liña de meta. A xornada que comezaba co paso pola meta volante de Friol no quilómetro 22, Mendoza do Porriño ocupaba a primeira posición e a continuación a primeira fuga importante desta tirada, formada por tres corredores: Antonio Portela do Supermercados Froiz, Rodríguez do Caja Rural e o ruso Zatezilov. Ían conseguir unha marxe de 30 segundos, rodando moi acoplados, pero alta velocidade que tiña a carreira, o paso pola ponte de Parga e o pelotón que os ía atrapar dentro dos primeiros 60 quilómetros. Moitos intentos de fuga, guión típico nesta categoría elite sub-23, corredores amateurs, na que o espectáculo sempre está garatido, ciclismo ofensivo e os ciclistas que se achegaban á localidade de Vilalba, onde estaba a segunda meta volante da xornada. E a partir de aí a carreira que se ía lanzar definitivamente co ataque, co protagonismo para estes dous corredores do Club Ciclista Rías Baixas, Samuel Rodríguez o Pontareán, e por parte da selección rusa, Strakov. Manexando unha vantaxe interesante, pero o pelotón non lles ía conceder demasiado, así que Samuel Rodríguez decidía frear o seu intento por diante e así eso Strakov, o que lle servía para pasar en primeira posición polo alto de Vilalonga. E do pelotón saltaba un grupo con corredores importantes, pensando xa na clasificación xeral, como o luso Luis Gómez do Liberty Seguro, e outros corredores como Rubén García, Antonio Portela e Roberto Mediero do Supermercados Froiz, Pablo Guerrero do Bicicleta Rodríguez, David Francisco do Rimo Construcciones Paulino, Víctor Echeverría do Caja Rural, Pello Goicoechea do Ampo e tamén Diego Álvarez do Club Ciclista Rías Baixas, achegándose á cabeza de carreira a Lugo. E a diferencia de Strakov, que cada vez era menor, e ían darlle caza. Empezaban a moverse outras rodas a seguir nesta carreira, como a de Pedro Merino, dorsal número 11 do Supermercado Froiz, o manchego. E con Strakov xa neutralizado, Nos últimos 10 quilómetros. A carreira que ia ser un constante ida e volta de ataques. Aí temos a David Francisco do Ritmo Construccións Paulino. Por detrás o pelotón controlado polos corredores do Congelados Moreira, que querían unha chegada masiva na capital lucense. E aí os temos despois deste xiro xa, ían ver ao fondo Lugo. Os constantes ataques na cabeza de carreira. Aí está Marcos Jurado, corredor que corría cedido esta volta no cambre Renault Caeiro. E na recta final aí chegaba Artem Samolenkov, o ruso, o representante do ciclismo do leste, alzando os brazos por diante de Marcos Jurado e do seu compañeiro Strakhov. Sen grandes diferencias entre os principais favoritos para a victoria na xeral. No exixente final na Avenida de Madrid lucense, picando sempre para arriba. E a victoria do corredor ruso Samolenkov, unha promesa deste deporte menor de 23 anos, o maillot das metas volantes, que ia ser para Javier Cantero do Bicicleta Rodríguez de Extremadura. Strakhov, o fugado que conseguía o da montaña e vestíase de amarelo na capital lucense, Artem Samolenkov, na xornada previa á chegada á estación de esquí de Manzaneda. No segundo día de competición, a caravana da Volta Ciclista a Galicia, que se trasladaba á provincia de Ourense para afrontar a etapa raíña na que o ruso Samolenkov defendía o seu liderado. Eran 139 quilómetros con 5 ascensións puntuables e a saída dende o concello de Esgos, o seu alcalde, Mario Rodríguez, que cortaba a cinta un acto protocolario previo ao arranque desta xornada con 5 ascensións puntuables, dúas de terceira categoría, dúas de segunda e ao final na estación de esquí de Manzaneda, porto de primeira categoría. Ningún metro plano nesta xornada, ataques constantes, buscando o protagonismo xa dende o inicio, con moita representación dos corredores dos supermercados Froiz e un deles, José Luis Mariño, que se marchaba en solitario ao redor do quilómetro 20 na ascensión a Eiradela, subida de terceira categoría, e con esa aventura ia pasar en cabeza tamén polos altos da Cabezoa de segunda e de Casa do Vento de terceira. Un compañeiro seu, Roberto Mediero, tamén saltaba do pelotón que controlaban os corredores da selección rusa, e en torno ao quilómetro 50 xuntábanse en cabeza os dous discípulos de Evaristo Portela. A eles ían xuntarse 10 quilómetros despois outros catro corredores, dous do Ritmo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, David Francisco e Sergio Pérez, o representante do Club Ciclista Rías Baixas, o cántabro José Manuel Gutiérrez e o portugués Tiago Ferreira. Fantásticas as paisaxes que nos permitía disfrutar esta xornada de ciclismo pola Ribeira Sacra. Roberto Mediero, o corredor supermercado Froiz, que portaba esa camisola azul de mellor galego ata ese momento na clasificación xeral. Por detrás, Aitor González, o vencedor na edición do ano 2014, que saudaba a cámara preparándose para o que ia ser o desenlace dunha etapa de alta montaña. Controlaban os corredores do bicicleta Rodríguez Extremadura e a fuga que disfrutaba dunha marxe en torno aos 2 minutos e medio. O ritmo atrás que pouco a pouco ía crecendo, ía medrando e pasáballe factura ao líder, a Samolenkov, que se quedaba e despedíase de loitar pola clasificación xeral. A selección que continuaba ata que quedaban só no grupo principal 15 corredores. Aí temos a Iván Martínez do Mutua Levante e por diante na escapada de 6 arrancaba David Francisco e o corredor do Ritmo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, chegaba a Manzaneda en solitario. Cunha vantaxe que puido aguantar dun minuto ata o treito final onde arrancaba Aitor González, o corredor do Ampo, o vencedor no ano 2014, superaba a David Francisco e o cumio da estación de esquí de Manzaneda. Aí temos o corredor vasco celebrando a victoria. Por detrás, Jorge Martín Montenegro, o ciclista. do Aluminios Cortizo de Padrón, segunda posición a 17 segundos. Pedro Merino do Supermercados Froiz, terceiro a 25. Izate Silofo ocupaba a cuarta posición e a chegada de David Francisco, o gran protagonista que non puido culminar a súa fuga, era quinto en meta. Recibindo a Aitor González, ciclista de Ermua, ciclista vasco do Ampo. O trofeo como vencedor, as metas volantes, o maillot que tiña novo propietario Sergio Pérez do Ritmo Construcciones Paulino e José Luis Mariño, o ciclista padronés do Supermercados Froiz, que se situaba á fronte da clasificación da montaña. Na xeral, Aitor González collía camisola amarela, a que se levara para casa o ano anterior, no 2014, e tocáballe defendela na terceira e última terada. Última e terceira etapa en Pontevedra. Punto de saída e chegada á capital do Lérez. Unha xornada que presentaba un perfil ideal para os ataques, en a que Aitor González tiña que defender a camisola de líder, o maillot da Xunta de Galicia. Na saída, aí temos os portadores dos maillots, a Ser Estévez do Club Ciclista Rías Baixas como mellor galego e o delegado da Xunta de Galicia na provincia de Pontevedra, o delegado de Deportes, Daniel Benavides, que cortaba cinta. Comezaba esta xornada, 148 quilómetros, tres ascensións puntuables, todas elas despois do quilómetro 70, saída polas rúas do corazón da capital do Lérez, e o primeiro ataque, aí o temos, Iván Raña, que nesta volta defendía os intereses do Aluminios Cortizo de Padrón, preparando o campeonato do mundo de Ironman de Hawái, provocaba unha fuga de 13 corredores. Ningún deles era importante, era perigoso na clasificación xeral, polo que o pelotón permitiulle a súa marcha. Grupo que rodaba nestes primeiros quilómetros con Aitor González, tranquilo, ante unha primeira fuga que non o inquietaba en exceso. Os integrantes desa escapada, Portela, García e Lomba dos Supermercados Froiz, Gutiérrez, Mota e Rodríguez dos Rías Baixas, Hernández e Orts do Mutua Valencia, Jacobo Ucha do Caja Rural, Gómez e Magallanes do Liberty e Elorza do Ampo. Compañeiro dos homes que levaban o control no grupo, por diante Mikel Elorza representando ao líder. A escapada que conseguía unha diferencia de 3 minutos, problemas mecánicos para Iván Raña. Unha vez solventados coa axuda de Suso Blanco Villar, do seu director deportivo, que se ía reintegrar na fuga. O paso por Carril marcaba o inicio da montaña nesta xornada, a primeira das ascensións, que ía ser a de Lobeira, despois viría a do Busto, e pouco ía durar a unidade na escapada, porque Samuel Rodríguez, corredor do Club Ciclista Rías Baixas, ía intentar a fuga en solitario. Aí o temos xa na subida a Escusa, o porto de primeira categoría, co seu cumio situado a 36 de meta, e o ataque do Pontareán en solitario, e por detrás movíase Pedro Merino, terceiro clasificado, intentaba sair a súa roda Aitor González, o líder, marchábase Merino, o manchego do supermercado Froiz, e por detrás un grupo formado por Aitor González, por Martín Montenegro, o segundo clasificado, e por Jorge Cubero. Merino superaba a Samuel Rodríguez, situábase ao fronte da carreira, e o líder Aitor González, que recibía axuda do seu compañeiro de equipo Mikel Elorza. A vantaxe de Merino por algúns instantes foi superior aos 25 segundos que tiña de perda na xeral, e aí a piques de coroar a Escusa, e lanzándose hacia abaixo a carreira, a persecución dese trío Cubero, Aitor González e Montenegro do Aluminios Cortizo de Padrón, e o intento en solitario de Pedro Merino Manchego, vencedor esta temporada xa da Volta a Coruña, e o descenso buscando a localidade de Pontevedra. Pouco a pouco ían reducindo a diferencia os perseguidores e a escapada de Merino, que ía concluir a falta de 15 quilómetros coa chegada por detrás de máis compañeiros para Aitor González. Así que o líder vía como a súa principal amenaza para Xeral era neutralizada, rodando xunto a Ser Estévez, o portador do maillot como mellor galego, Aitor González, que respiraba tranquilo. Atacaba Jorge Cubero do Bicicleta Rodríguez de Extremadura, falta de 10 para meta, e conseguindo unha vantaxe en torno aos 10 segundos, entraba como triunfador na Praza de España. O sprint do grupo, que se imponía Zatesilof por diante a Ser Estévez e Aitor González, que entraba triunfador en meta. Facendo símbolo de dúas vitorias que leva na clasificación da Volta Ciclista Galicia no ano 2014, en este ano revalidando título. E o resto de mallots o das metas volantes para Antonio Portela dos Supermercados Froiz, o da montaña, que tamén o gañaba Aitor González, facendo dobrete nesta volta. Quería estar acompañado neste podio final por Aser Estévez, mellor galego, corredor guardés, campeón autonómico de fondo en estrada de contrarreloxo, que remataba como mellor ciclista da terra, recibindo de mans do vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, ese maillot, e como mellor xoven, como mellor corredor, menor de 23 anos, o ruso Zatezilov. Por escuadras, a victoria do bicicleta Rodríguez de Extremadura e a carreira que ía concluir esta ceremonia de entrega de premios co podio final, Aitor González do Ampo primeiro, Martín Montenegro do Aluminios Cortizo de Padrón segundo e Pedro Merino do Supermercados Froiz na terceira posición. Aí está, o aplauso para Elo, sigo deseando. Todavía por aquí. Va a salir, van. Aí están eles, con toda a sorte do mundo. Martín Montenegro. Ese aplauso de ánimo para eles, que sorte. Aí está. Esas 10 minutos 11 segundos, 17-11, que lle vai a permitir situarse na segunda. maillot amarillo ya el segundo día. No, la verdad es que no. Nuestra intención hoy era ser un poco más conservadores y Por su confianza. Aí está, o aplauso para Elo, sigo todavía por Van a salir, van. Aí están aqueles con toda a sorte do mundo. Ese aplauso de ánimo para eles, que sorte. Aí está. Esas 10 minutos 11 segundos, 17-11, que lle vai a permitir situarse na segunda. Que verán al nuevo líder de la Vuelta a Galicia, Marcos Jurado. Marcos, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Contabas con vestirte este maillot amarillo ya el segundo día? No, la verdad es que no. Nuestra intención hoy era ser un poco más conservadores y dejar la responsabilidad a otros, pero bueno, al final las circunstancias de carrera se han dado así y las hemos aprovechado. Hemos preguntado a tus compañeros de fuga, ¿contabais con que esta fuga llegara a buen puerto? Bueno, había mucha variedad de representación de equipos, entonces eso iba a permitir que igual cogiéramos algo más de tiempo, pero viendo los intereses de algún otro equipo y demás, pues no lo teníamos tan claro de que pudiésemos llegar aquí a meta. Y yo imagino que no pensaste en ningún momento, o no estabas pensando mientras circulabas con esos 9, que al llegar a meta te ibas a vestir al amarillo. Bueno, lo de vestir de amarillo dependería del tiempo que sacásemos, ¿no? Porque sí que controlaba más o menos los rivales que llevaban la fuga y sabía que ninguno iba por delante mío y si hubiera sido de lo contrario no hubiera colaborado y al final ha sido al revés. Y ahora toca defenderlo. Bueno, ahora con calma, descansar bien hoy y a disfrutarlo y mañana veremos. Porque mañana todo el mundo dice esa etapa la tienen señalada como la etapa dura. Sí, así es. También tenemos un bloque que es lo importante de nosotros, muy homogéneo, muy fuerte y bueno, si no es en mi caso, pues en el de algún otro compañero, pues defenderemos los colores de Froiz. ¿Qué supone para un corredor de una formación como el Froiz en esta Vuelta a Galicia, ya el segundo día vestir el amarillo? ¿Es una responsabilidad, es un aliciente, es una ilusión? ¿Dónde? Bueno, es un aliciente, sobre todo, no responsabilidad ninguna, es sobre todo una satisfacción y un orgullo porque para un equipo gallego vestir líder en la vuelta de casa, pues es lo máximo a lo que se puede aspirar. ¿Lo podemos dedicar a alguien o no? Sí, bueno, al equipo Froiz por su confianza en mí y a todos los que están ahí día a día. El aplauso lo quieres también, ¿no? Bueno, se agradece. El aplauso para el nuevo líder de la competición, cómo no. Para el que corresponde, ao corredor ciclista de Bicicleta Rodríguez de Extremadura, sae ao podio Ignacio Piquero. O corredor aí está, do Bicicleta Rodríguez, que vai a recibir de mans de don José Pérez, conselleiro de Turismo do Concello de Noia. O maillot vai a ser encargado de por ese maillot roxo patrocinado por AON ao líder de metas volantes. Ignacio Piquero con ese Linares. Líder da montaña, maillot verde, que vai en experiencia don Ramón Santos, concelleiro de Deportes do Concello de Noia. Alone outside. You stripped it right down to the wire. But I see you behind those tired eyes. Now as you live inside your heart, Aí está, cómo no, un aplauso para Óscar Linares, o corredor da formación de Gomor Liébana. Óscar Linares, este ano xa conseguiu o triunfo no Gran Premio Munguía. Para o corredor de Rías Baixas, primeiro galego para resumir do noso mellor galego, Álvaro Pino, vai a ser o encargado de impoñerlle ese maillot de líder dos galegos. Aí está Álvaro Pino. Este ano celebramos aquí os 30 anos do seu éxito na Volta Ciclista a España. E aí está, impoñendo a Samuel Blanco ese maillot de líder da clasificación dos galegos. Estivo na fuga Samuel Blanco. E aí está, aplauso para él. Manuel Franco de líder sub-23 para o corredor que este ano se foi cuarto no trofeo Luis Sánchez Huergo, que vai recibir de mans de don Saturnino Valderrábano, concelleiro de Facenda do Concello de Noia, vai a ser encargado de poñerlle ese maillot branco, que como ben decía é o que lle gusta, é o que lle gusta. O maillot de líder sub-23, o mellor entre os máis novos. Como non pode ser de outro xeito, porque ademais é galego, é o noso futuro Samu Blanco, de Rías Baixas, do aplauso para el. Deportivo Supermercados Froi, o home de Ciudad Real, pero defende os conxuntos do grupo de Poio. O aplauso para Marcos Jurado. Este ano xa gañou o Grande Premio San Antonio en Villasana, segundo na Derrita na final da Copa de España, e aí está, novo líder, vai a recibir de mans de don Santiago Freire, o excelentísimo señor alcalde do Concello de Noia, vai ser o encargado de impoñer ese maillot amarelo de líder xeral, o maillot patrocinado por Xunta de Galicia, Galicia bo Camiño. Aí está Marcos Jurado, como decimos, o corredor. Todavía por aquí. Con todo o mundo. Ese aplauso de ánimo para eles. Moita sorte. Aí está. Esas 10 minutos 11 segundos. 17-11 que lle vai a permitir situarse na segunda. Pressure is not right. Go down your road, I find my way on my own. I'll never follow your path. I'll make mine and I won't look back. I'll never go down your road. I find my way on my own. Your future is not mine. Your future is not mine. Todavía por Van a aquí. salir, van. Aí están eles con toda a sorte do mundo. Ese aplauso de ánimo para eles. Que sorte. Marcos, que vean al nuevo líder de la Vuelta a Galicia, Marcos Jurado. Marcos, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Estabas con vestirte este maillot amarillo ya el segundo día? No, la verdad es que no. Nuestra intención hoy era ser un poco más conservadores y dejar la responsabilidad a otros, pero bueno, al final las circunstancias de carrera se han dado así y las hemos aprovechado. Hemos preguntado a tus compañeros de fuga, ¿contabais con que esta fuga llegara a buen puerto? Bueno, había mucha variedad de representación de equipos, entonces eso iba a permitir que igual cogiéramos algo más de tiempo, pero viendo los intereses de algún otro equipo y demás, pues no lo teníamos tan claro de que pudiésemos llegar aquí a meta. Y yo imagino que no pensaste en ningún momento, o no estabas pensando mientras circulabas con esos 9, que al llegar a meta te ibas a vestir al amarillo. Bueno, lo de vestir de amarillo dependería del tiempo que sacásemos, ¿no? Porque sí que controlaba más o menos los rivales que llevaban la fuga y sabía que ninguno iba por delante mío y si hubiera sido de lo contrario no hubiera colaborado. Y al final ha sido al revés. Y ahora toca defenderlo. Bueno, ahora con calma, descansar bien hoy y a disfrutarlo y mañana veremos. Porque mañana todo el mundo dice esa etapa la tienen señalada como la etapa dura. Sí, así es. También tenemos un bloque que es lo importante de nosotros, muy homogéneo, muy fuerte y bueno, si no es en mi caso, pues en algún otro compañero, pues defenderemos los colores de Froiz. ¿Qué supone para un corredor de una formación como el Froiz en esta Vuelta a Galicia, ya el segundo día vestir el amarillo? ¿Es una responsabilidad, es un aliciente, es una ilusión? No sé. Bueno, es un aliciente, sobre todo, no responsabilidad ninguna, es sobre todo una satisfacción y un orgullo porque para un equipo gallego vestir líder en la vuelta de casa, pues es lo máximo a lo que se puede aspirar. ¿Lo podemos dedicar a alguien o no? Sí, bueno, al equipo Froiz por su confianza en mí y a todos los que están ahí día a día.